Bismillahirrahmanirrahim. È ka'dinto, napa èngghi mènangka kesimpulan daripada bâri' sè èbahas è dâlem bahasa wa aktsir minal istighfar. Taba'an lil Qur'anil Azim. Dhâddhi orèng ka'dinto èpakon mabânnya' dâ' ka istighfar. È ka'dinto bânnè kodhu andi' dhusa malolo. Kèng tapè ka'dissa' cèpon untuk atoro' dâ' ka Al-Qur'anil Karim. Èngghi, kajhughânan è ka'dinto ècarèta'aghi bahwa Ghustè Kanjeng Nabi panèka è dâlem bân arèn panèka cèpon sampè' 70. È dâlem riwayat sè laèn, Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto istighfar dâ' ka Ghustè Allah panèka 100. La, è dâlem bitongan ka'dinto adhâbuna ulama, panèka bâdâ sè adhâbu ma'na apa-napa, ponapa kodhu 70, èngghi ponapa kodhu 100, èngghi kalabân bitongan ka'dinto. Ulama bânnya' sè adhâbuwâghi, panèka bhunten, bânnè bitongan khusus, kèng karo ghun anandhâ'aghi bahwa Ghustè Kanjeng Nabi meskipun ta' andi' dhusa, è ka'dissa' mabânnya' dâ' ka istighfar. Èngghi. La, palèng sakonè' mon bisa, kaulâ bân sampèyan panèka 70. Atau palèng sakonè' ka'dinto 100. Mangkana sareng ulama disimpulkan bahwa istighfar 100 panèka bâdâ khususiyan. Istighfar 70 jhughân bâdâ khususiyan. Lah, kaulâ bân sampèyan tatkala onèng dâ' sèttong-sèttong wiridan sè warid dâri Ghustè Kanjeng Nabi, misalkan ampon ètantowaghi bân Ghustè Kanjeng Nabi. Akadhi napa? Akadhi tasbih sè 33 kisa. Dâ' remma orèng panèka mon maca sampè' lebbi dâri panèka hokomma? La, ulama panèka khilaf dâ' katello'. Bâdâ sè adhâbuwâghi orèng panèka cèpon mon la warid, panèka cèpon harus baca warid nèka. Mon 33, 33, ta' ollè lebbi. Mon lebbi, Bâdâ sè adhâbu, wiridan sè lakar la tahdidiyan, padâ bi' konci. Ghârighi' anon konci, ghârighi' konci, kisa manabi lebbi. Buka. La ka'dinto tatkala lebbi panèka dâ' remma hokomma? Èngghi hokomma. Nèka bâdâ sè adhâbu panèka sadhâjâ ta' ètarèma cèpon. Dâri awal sampè' akhèr. Nèka sè anu, sè sadid, nèka sè ekstrem. Sè nomer 2, adhâbu è ka'dissa', ollè ghânjhârân, èngghi, ollè ghânjhârân sè 33. Misalkan kata subhanallah kisa 33. Èngghi. Lebbi daripada 33 panèka ta' èghânjhâr. Èngghi. Èngghi. Èngghi, pokok lebbi daripada sè bi' Ghustè Kanjeng Nabi ta'yin. La sè nomer 3 panèka sè mu'tamad, bhunten ngollè ghânjhârân, korang lebbin bhâkon ngollè ghânjhârân, kèng karo ta' ra'-mara'a. Sè pas, sè padâ kalabân tontonna Ghustè Kanjeng Nabi. Karna è ka'dissa' mostè bâdâ sèra. Apa napa Ghustè Kanjeng Nabi nyabâ è ka'dissa'. Namong kaulâ bân sampèyan ta' onèng sadhâjâ dâ' ka hikmat ka'dinto. Èngghi panèka, pon. Èngghi panèka tello', ampon. Nomer sèttong ta' anu kabbhi, ta' èghânjhâr kabbhi. Sè nomer 2 èghânjhâr ghân bitongan malolo. Lebbin panèka ta' èghânjhâr. Sè nomer 3 panèka sè mu'tamad, panèka cèpon ngollè ghânjhârân sadhâjâ. Ma' bâdâ wirid ta' ollè kaghânjhârân. Pagghun ollè, kèng karo ghun ta' ra'-mara sè la ampon ètantowaghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Lah, è ka'dinto istighfar. Èngghi. La pas sè ka'dinto istighfar panèka bâdâ sè ngangghuy sighat mudhari', akadhi astaghfirullah, bâdâ sè ngangghuy sighat amar. La dhâbuna ulama kama afdhal, ngangghuy sighat mudhari' ka'dinto astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, bân ngangghuy sè Rabbighfirli. Allahumma aghfirli, ighfirli. Ngangghuy fi'il amar. È ka'dissa', kama afdhal. Panèka sesuai sè èdhâbuwi ma' Kè Kodas bâri', sè sampèyaghi ma' Kè Atuh, bahwa è ka'dissa' cèpon dhâbuna sebagian ulama lebbi afdhal ngangghuy sè sighat amar. Èngghi amar kodhu du'a dâ' ka Ghustè Allah. Karna napa? Karna orèng panèka tatkala ngoca', "Allahumma ighfirli," Pangèran, sapora'aghi bhâdhân kaulâ. Artèna sadhâjâna dhusan. Kèng tapè mon ngoca' astaghfirullah, bhâdhân kaulâ atobhât, Pangèran. Nèka samacam ajhânjhi kaulâ bân sampèyan, sedangkan jhânjhina kaulâ bân sampèyan ta' bisa dipertanggungjawabkan. Ponapa rèken ongghu, ponapa bhunten. Maka dhâri ka'dinto coma, kaulâ bân sampèyan bânnè pahambu ngangghuy astaghfirullah. Èngghi kèng karo ghun lebbi padâ èangghuy. La ka'dinto, dua-duaan panèka padâ èsebbhut sareng ulama èngghi ka'dinto. Èngghi. Oke, terros, è ka'dinto atoro' dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalabân bânnya'na istighfar. Asal tas Ghustè Kanjeng Nabi dhibi' panèka ampon la èsapora. Sampè' Ghustè Kanjeng Nabi panèka kadhârin bânnya' alako ibadah, bân bânnya' alako istighfar, èngghi, bân bânnya' alako ibadah, sampè' sèttong bâkto Ghustè Kanjeng Nabi parappa'na solat, samalem ta' ambu, Ghustè Kanjeng Nabi sampè' ghellâ' non tongkan ka'dinto, anu, songkan, bârâ ca'èpon ulama, sampè' tawarram, anana. Lah, panèka bi' Sayyidatuna Aisyah, anu, ètegor, artèna Kanjeng Nabi, "Ponapa panjhennengngan sè èkalako? Jhâ' rèng sampèyan panèka la ampon èsapora dhusa sè kaadâ' bân sè kabudhi." Jâwâbbhâ sèttong, "Afala akunu abdan syakura," adhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. Lah, kaulâ bân sampèyan, meskipun ta' tomèbâ ka dhusa, atoro' Ghustè Kanjeng Nabi, mabânnya' istighfar. Èngghi, karna istighfar panèka bânnè kodhu bânnya'an dhusa malolo, kèng tapè mènangka atoro' dâ' ka Qur'an, pakonan dâri Qur'anil Azim. Paterros, ngotip hadis ka'dinto bahwa è dâlem setiap arèn panèka ca'èpon malaèkat, èngghi, panèka ngangka' sahifan orèng, buku catatannya. Èngghi, Ghustè Allah manabi nèngalè dâ' ka buku panèka, catatanna panèka, èngghi, è awwalla bân è akhèrra panèka bâdâ istighfar, panèka sareng Ghustè Allah panèka è dâlem saarè panèka sadhâjâna èsapora sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhughân èsonnataghi ka'dissa' pakon pabânnya' kaulâ bân sampèyan, ponapa istighfar inda tawaqqufir rizqi. È nalèkana rejhekkè kaulâ bân sampèyan serret. Anapa? Karna bâdâ kadhâng ka'dissa' dhusa, sè ka'dimma dhusa panèka maserret dâ' ka rejhekkè kaulâ bân sampèyan. Dhâddhi, ada kalanya kaulâ bân sampèyan tatkala bingung, tatkala rowet, panèka èpakon mabânnya' ka istighfar, karna tatkala istighfar, è ka'dissa' panèka ca'èpon bisa kalowar dâri karoweddhân panèka. Wa imma kalowar, ca'èpon sesuai sè bâri'. Napa sè èkoca' makhraj kowa? Èngghi, sè èkoca' makhraj panèka imma sareng Ghustè Allah èpakalowar dâri ka'dissa' syiddah, èngghi, èpakalowar dâri kabingungan ka'dinto, wa imma èparèngè karidhoan sareng Ghustè Allah, sehingga kabingungan ka'dinto meskipun teppa' dâ' ka abâ'na ta' dhâddhi gangguan. Èngghi, terros èpakon istighfar polè è nalèkana tomèbâ dâ' ka dhusa. Èngghi, orèng mon tomèbâ ka dhusa, èpakon pabânnya' istighfar è ka'dissa'. Mompong ponapa? Mompong ghi' ta' ètolès bân malaèkat. Polana sesuai kalabân sè èdhâbuwâghi ka'dinto, mon orèng alako dâ' ka ma'siyat, dâ' ka dhusa, panèka malaèkat panèka ca'èpon neng-enneng ghâllu 3 sa'at. Akadhi sè èsebbhâ' bâri', sa'at panèka èngghi qamariyah, falakiyah ca'èpon è ka'dissa'. Alhasil, è dâlem masalah sa'at panèka èngghi dâremma juz'un minan nahar atabâ juz'un minal lail. Èngghi la è ka'dissa', salasatu ajza. Èngghi. Minan nahar atabâ minal lail, malaèkat ta' langsung nolès. Èngghi ta' langsung nolès, kèng tapè èpakon dântos la-pola arè orèng panèka ghi' atobhât marèn. Lamon orèng panèka atobhât, maka orèng panèka ca'èpon ta' ècatet dhusana è ka'dissa'. La è ka'dissa', kaulâ bân sampèyan èsonnataghi èpakon pabânnya' istighfar karna èngghi akadhi sè èdhâbuwâghi, bâdâ sè ngèrèm polè ka grup bâri' hadis. È ka'dissa' orèng panèka ca'èpon mon la èli-bâli istighfar, èngghi meskipun alako dhusa kadhi ponapa sampè' 70 kalè, èngghi mon istighfar pagghun èli-bâli, pagghun èsapora. Èngghi, istighfar panèka èli-bâli pagghun èsapora. Pas bi-lebbi istighfar panèka ghenna' kalabân syarat. Èngghi, ghenna' kalabân syarat, syarat tobat ghellâ'. Terros, jhughân èsonnataghi inda khitami jami'il a'mal. È nalèkana èngghi dhi-budhina sadhâjâna parkara-parkara bhâghus. Èngghi. Sadhâjâna parkara-parkara bhâghus. Orèng panèka èpakon bânnya' istighfar. Togghâl parappa'na neng-enneng sadhâjâ toju' kan èsonnataghi. Subhanakallahumma wa bihamdika, astaghfiruka wa atubu ilaik. È ka'dissa'. Èparèng istighfar. Dhi-budhina lako sadhâjâ èparèng istighfar. Napa hikmat daripada ka'dinto? Èngghi. Ka'dinto kan kabâlâ al-a'mal, berarti ka'dinto kan a'mal, a'mal bhâghus. Amal kalakowan. Mangkèn pertanyaanna sapanèka, mon orèng aibâdâ, rè-marèna pa-napa ma' pagghun èsoro istighfar? Karna ibâdâ ka'dinto bânnè dhusa, mon dhusa jelas soro istighfar. Kèng mangkèn ponapa hikmat daripada orèng aibâdâ ka'dinto rè-marèna ma' pagghun èpakon bunto istighfar? La è ka'dissa' ca'èpon ponapa? Tako' ibâdâna bâdâ sè ta' teppa'. Tako' ibâdâna bâdâ sè ta' rèken niyaddhâ korang saè, atau korang ikhlas, bân segala macam. Maka adab harus è ka'dissa' ngangghuy istighfar. Nèka makna daripada adhâbuna Rabi'atul Adawiyah bahwa istighfarun yahtaj ilal istighfar kowa, istighfar, istighfar polè, tako' istighfar sè èadâ' panèka korang niyat, korang tomancep dâ' ka ajunan Ghustè Allah. Èngghi. Bân è ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam panèka anyarè'attaghi dâ' ka ommaddhâ. Èngghi bân ngèngè'è dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan. Bahkan Ghustè Kanjeng Nabi ka'dissa' è samarèna setiap abhâjâng bâkto, èngghi asalat bâkto maktubah sè lèma', Ghustè Kanjeng Nabi panèka èngghi samarèna sè kasebbhut panèka maos istighfar. Palèng sakonè' ghâpanèka kabâlâ tello kalè Ghustè Kanjeng Nabi. Panèka untuk maènga' dâ' ka kaulâ bân sampèyan, bân untuk nyarè'attaghi dâ' ka kaulâ bân sampèyan. Malè ghâbây kalako kaulâ bân sampèyan. Bilâng, "Assalamualaikum, assalamualaikum," kaulâ bân sampèyan nèka pokokna istighfar. Pokokna istighfar kaulâ bân sampèyan. Anapa? Tako' bâdâ kakorangan è dâlem ibâdâna kaulâ bân sampèyan, dhâddhi tambel kalabân istighfar ghellâ'. Èngghi. Èngghi, mon sè warid, è ka'dissa, "Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim." Èngghi. Panèka, ha? Astaghfirullah tok. Èngghi. Astaghfirullah tok. Mon sèyang astaghfirullah, mon maghrib bân isya astaghfirullah. Èngghi, dhâddhi bânnya' riwayat, mungkin. Bânnya' riwayat. Dhâddhi padâ astaghfirullahalazim. Èngghi alhasil, èngghi ènto panèka sampèyan nyonto astaghfirullahalazim ollè, èngghi astaghfirullah malolo ollè. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Lah èngghi ènto, dhâbuna Ma' Kèyaè, panèka manabi sèyang astaghfirullah, manabi malem ca'èpon èpakon astaghfirullahalazim. Èngghi. È ka'dinto. Memang lakar lamarèn bhâjâng panèka sonnat. Èngghi sonnat kadhi ka'dinto pas adu'aaghi orèng seppo. Ollè nèka, adu'aaghi orèng seppo. Bahkan ulama panèka èngghi tatkala assalamualaikum bâdâ sè Rabbighfirli kaadâ'. Rabbighfirli kaadâ', Rabbighfirli, Rabbighfirli wa liwalidayya. Èngghi. Rabbighfirli wa liwalidayya. Acampo kisa. Èngghi kèng karo ghun maksudda dâri istighfar. Astaghfirullah panèka èmarèn Rabbighfirli. Bahkan bâdâ sabâgiyân ulama panèka èngghi bilâ assalamualaikum, assalamualaikum, ta' wirid kaadâ', tapè entar ka rèng seppona. Èngghi pola andi' hajat, pola andi' panèka èngghi. Tako' ponapa? Malè kaulâ bân panjhennengngan panèka èngghi rèng seppo panèka èpentengngaghi. Èngghi. Wa bil walidaini ihsana. Èngghi. Hah? Astagfirullah ya monggo. Kan bânnya' ya tahlil. Astagfirullahaladzim, astagfirullah. Hah? Iya, iya. Iya, iya. Ya, intin kan istighfar sesuai sighadda, ghi. Sesuai sighadda, rèkan astaghfirullahaladzim. Iya. Astaghfirullahaladzim. Rèkan bâdâ orèng, dâri apa? Astaghfirullah. Astaghfirullah. Nèka kalèro nèka. Ron matè, kok. Ron matè. Ètèmbhâng para Allah rowa kana. Oke. Oke. Bân èpakon pabânnya' orèng panèka yambâghi, èngghi, èkadhi sèttong kabulâ mabânnya' dâ' ka istighfar, è sèyang bân è malem, padâ bhâi orèng panèka enga' dâ' ka dzunub muayyana atabâ lam yatadzakkar. Èngghi, padâ bhâi enga' dâ' ka dhusana atabâ ta' enga' dâ' ka, èngghi. Bân orèng sè bânnya' amaos dâ' ka, napa nyamana? Dâ' ka istighfar panèka, èngghi, sè bânnya' maos dâ' ka istighfar panèka, panèka èkasalamet dâri toronna bâlâ. Èngghi, èkasalamet dâri toronna bâlâ. Èmot dâ' ka ka'dinto, mèlana, ponapa èngghi bhâghussâ orèng soleh ka'dinto. Kaulâ bân sampèyan tèdung, kèng tapè bi' Ghustè Allah ta' ètoron azab. Ka'dissa', kaulâ bân sampèyan mangkana, sèttong maksiat mon terjadi sèttong dhisa atabâ sèttong daerah, pas bâdâ orèng maksiat panèka ngondang bâlâ. Dâri attas langngè' panèka ngondang bâlâ. Bâlâ èpatoron. Coma, sè dhâddhi partanyaan mangkèn, kaulâ bân sampèyan maksiat malolo kèng ta' dâlem èpatoron bi' Ghustè Allah. Bânnè adântos, bhunten. Kèng-kèra berapa banyak orèng, misalkan è daerah ka'anto, panèka kan bânnè pas bhâjâng kabbhi. Bânnè pas apasa kabbhi. Bânnè pas rèken orèng ahli ma'rifat kabbhi. Bâdâ orèng ahli maksiat. Èngghi kèng-kèra ghun matè èpatoron sareng Ghustè Allah. Panèka ca'èpon bhârâkana orèng sè jâgâ malem. Nèka makna daripada, "Wa ma kana Allahu," èngghi, "mu'adzibahum." Èngghi, "wa hum yastaghfirun." Nèka, orèng mon è tengnga malem panèka jâgâ, panèka ca'èpon sareng Ghustè Allah sè èpatoron rahmat bânnè kèra ghun onto' orèng panèka. Kèng tapè onto' bân ghun-tatangghân kabbhi, kalowarghân kabbhi. Dhâddhi bâdâ orèng maos la ilaha illallah è compo'na, bâdâ orèng abhâjâng è compo'na. Kèng kèra ghun sè salamet kabbhi orèng sè tèdung sè ègir-pènggir kèsa. Dhâddhi larang, orèng soleh panèka larang. Oke. Oke, togel orèng maca rotib. Dâ' aghân ta' iyâ mon bâdâ orèng èkennal soleh ngajhi, cè' parjhughâ napa? Èngghi, mèlan orèng akadha panèka kan, orèng kadha panèka bilâ èlangkaè kenceng matè kafir. Karena apa? Èngghi, sampèyan panèka hakèkaddhâ èpasalamet bi' panèka è dhunnya panèka, èngghi. Polè hakèkaddhâ sampèyan abhâjâng. Sabun ta' jhâpo', samisal èngghi pasan ta' teppa', bhântan karo ghun lakon karo ghun abhânta orèng, kèng tapè bi' Ghustè Allah ghi' èobu. Bânnè kèng kabânnya'an ibâdâ, kèng karo ghun bâdâ ibâdâ sabâgiyân orèng è kennengngan panèka bi' Ghustè Allah ètarèma. Iyâ. Mèla nènga Imam Haddad, Imam Haddad panèka cèpon 20 taon sè. Ghellâ' non, sèra panèka padâ mosoè pettèl. Ta' onèng panèka sè onèng karo rajin bilâ pèra' sèdhâ. Napa cèpon? Panèka nangghung bâlâ sè toron dâri attas panèka èngghi pas ka panèka kakotop ka'adâ'. Dhâddhi rèng wali panèka èngghi, rèng wali panèka èngghi. Panèka nangghung bâlâ'ân orèng sè bâdâ è kana. 20 taon padâ mosoè pettèl. Bânnè karo ghun sakè' biyasa, padâ mosoè pettèl cèpon. Nèka ta' ngabâlâ bâgi ka pasèra. Ta' tampa' ka orèng, sampè' ka kaluwarga ta' tampa'. Baru pèra' sèdhâ èkabâlâ ka rajin panèka, èngghi bahwa panèka hala 20 taon. Kadhâng kan songkan, anu, orèng mungkin ta' Èngghi, mangkana mon orèng alèm, kaulâ marè maca è kètab nèka. Orèng alèm panèka tadâ' istilana capo' stroke. Mon rèng alèm nèka. Mon rèng alèm nèka tadâ' istilana orèng alèm panèka capo' stroke. Adapun orèng alèm sè la can dokter stroke kisa. Èngghi karo bânnè stroke kisa. Kèng la bhâna'an ampon. Sapanèka. La bhâna'an. Panèka sebbhut panèka. Èngghi, kèng ta' onèng ghi' to ponapa lè kaloppo. Lakar la anu panèka. Lakar la mon panyakèt stroke panèka ta' nyèddhing dâ' ka orèng alèm. Ta' nyèddhing dâ' ka ulama. Èngghi sè nyamallaghi dâ' ka sunnah Kanjeng Nabi. Hah? Lah, jârèya ta' tao. Engko' anu, sampè' mèkkèr apa kèng polana bâdâ dugaan mon stroke rèya, mon stroke rèya rè kan ngangghuy bâdâ panyakèt laèn. Polana bâdâ sabâgiyân ngoca' dâ' iyâ. Partama, orèng sè capo' stroke rèya kajinan. Partama, kajinan. La jin rèya maberrâ' ka satèyap bâng-ghibângnga orèng. Bilâ la berrâ' bâng-ghibângnga orèng rèya, kadhâng polana neng è dinna', arè pas cekka'. Arè mon ètorot terros, pas terros dhâddhi stroke. Iyâ. La maka dâri jârèya engko' bân kakè, mon asojud rèya, mon asojud, sojud Kanjeng Nabi karo angghuy carana. Èngghi, pakot sapanèka. Èngghi, apa-napa, malè èkènton panèka ta' èkennèng. Bân sètan. Mator. Bân jin. Enga' ka dhâbuna Ali ghi' buru, orèng alèm ta' mungkin èkennèng stroke. Sompamana bâdâ orèng alèm stroke kèng panèka kèng fana, maso' akal. Bhunten, kaulâ sapanèka, ta' langkong saporana. Bânnè kaulâ nèka nyebbhut ghuru kaulâ malolo, atau polana majhâdhi', atau polana matowa, bhunten. Ghuru kaulâ nèka Ma' Kè Basir stroke. Sè para' stroke nèka bâdâ sala sèttong orèng Sorbhâjâ nèka èkennal orèng soleh lakaran. Ahli ibadah mèmpè. Ngabâlâ ka kaulâ. Tapè mattowa ghi' ta' stroke la. Kaulâ malem mèmpè Ma' Kè Basir mangkè. Ma' Kè Basir panèka aghulu sambi subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah. Wah, kan ta' nèng tegghu'. Sampè' aghulu, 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 pas bi' orèng torot. Jârèya wali jârèya, torot. Ah, sakejjhâ' aghi' apa? Stroke. Dhâddhi ta' langkong kaulâ panèka ri-bâri'ân pernah sempat disinggung Ma' Kè Mustafa, jhâ' la oca' bhânta ghun malolo, bhunten panèka kèng panèka bâdâna ampon. Tongghâlla Ma' Ali abhânta Imam Haddad, Imam Basir. Kèng la kan la ghuru dhibi', panjhennengngan ngèrèng pola ghâdhuwân carèta ghuru dhi ghuru panjhennengngan, kaulâ pagghun sami'na wa ata'na èngghi. Bismillah. Dhâddhi, arowa, mon orèng alèm stroke, arowa kèng fana, dâ' iyâ. Allahu Akbar. Polana kaulâ mangghi'i panèka. Pas èdhâbuwi polè sareng ba'dal masaè saka'dinto. Artèna tadâ', rèken orèng alèm panèka capo' panyakèt stroke tadâ'. Kèng karo ghun arowa dâpa' kadhi kadhân fana. Panèka dhâbuna. Èngghi. Ta' onèng rèken napa anu, rèken napa. Napa hubungannya? Lah nèka anu, mangkat manabi ta' kalèp mangkat dâri sabâgiyân panyakèt. Sè ka'dimma panyakèt patot dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, dâ' ka para ambiya. Èngghi. Mangkat dâri panèka. Èngghi. Èngghi. Ardhalil umur, èngghi. Èngghi pola ta' onèng. Èngghi. Maka ghulâ èngghi abiyasa'aghi i'tikad, orèng mon orèng soleh, èngghi meskipun capo' stroke, capo' ghulâ bânnè anu, bânnè. Manabi dhâbuna Mbah Yai, orèng nèka terro ta' ècapo' penyakit stroke. Èngghi. Èpakon maos Al-Qur'an sambil ngen-angen, insyaallah selamat dari stroke. Napa? Dari haram. Ngalolè. Bau, iya, bagus. Oke. Terros, è ka'dinto, nèka polè anjurna bahwa kaulâ bân sampèyan kan kadhâng-kadhâng sakeluarga ta' jâgâ sadhâjâ. Palèng bhunten bisa adukung dâ' ka kaulâ bân sampèyan jâgâ malem, ma'lè na' poton kaulâ bân sampèyan panèka sanget, artèna ma'lè padâ salamet jhughân. Èngghi, lebbi rèkan sampèyan paghi' sempat ajâgâ ana'. La è kessa mon è Hadramut aghâdhuwân biyasaan, mon la tengnga malem èjâgâi kabbhi kalowarga. Sampè' sè bâji' panèka ètobi' jâ pon. Èpanangès, tekka'a sanangèsan. Tekka'a sanangèsan. Anapa ma'lè anyama kakèrè jâgâ malem? Padahal karo ghun nangès. Èngghi nèka. Dhâddhi jâgâ malem nèka lakar la luar biasa. Terros, èterrossaghi, yata'akkad 'alal 'abdi katsratul istighfar. Pakon pabânnya' istighfar. Sajân orèng nyangka bhâghus dâ' ka sampèyan, maka è ka'dissa harus sampèyan panèka sajân bânnya' istighfar. Karena berapa banyak kasala'an è ka'dhi' kaulâ bân sampèyan, sè è ka'dimma andaikan èbukka' kasalahan kaulâ bân sampèyan panèka, panèka dhâddhi kamalowan bagi kaulâ bân sampèyan. Maka, èngghi, èngghi. Maka è ka'dissa rèkan al-la'iq, èngghi, kalabân kabulâ, sè lebbi pantes è ka'dhi' kabulâ, panèka mabânnya' istighfar. Èngghi. Mabânnya' istighfar. Èngghi, panèka. Karena napa, ca'èpon? Karena tako' maso' dâ' ka jumlana kaulâ bân sampèyan dâri jumlana orèng bâ'-jhubâ'na orèng. Sèra bâ'-jhubâ'na orèng, orèng èsangka bhâghus, kèng tapè ta' sasowai kalabân sè èsangka. Mangka mon èsangka bhâghus bân orèng, kalako kabhâghusân panèka tekka'a sakalangkong. Lebbi rutin. Èngghi lambâ' Ahmad bin Hambal panèka bhunten, ca'èpon. Rèkan ta' jâgâ malem, maksudnya ta' jâgâ malem rèkan ta' ambu. Èngghi. Sèttong bâkto, ca'èpon. È bâkto malem ajhâlân. Ahmad bin Hambal, ya, masyaallah. Orèng ahli jâgâ malem. Ghân ngèdhing dâri panèka, pas terros ta' toman tèdung malem. Ahmad bin Hambal. Èngghi, dhâddhi kaulâ bân sampèyan, mon èsangka bân orèng saka'dinto, tekkonè. Èngghi, tekkonè sangka'anna orèng panèka. Ma'lè kaulâ bân sampèyan maso' ka sangka'an sè bhâghus panèka. Tako' ta' sasowai. Èngghi, tako' ta' sasowai. Tako' ta' sasowai kaulâ bân sampèyan. Terros, pas dâpa' ka titik sè ghi' bhuru èghâbây perdebatan tè ghi, bahwa è ka'dinto bâdâ orèng kamil, bâdâ orèng panèka èngghi ta' dâpa' dâ' ka derajat kamil. Orèng sè derajat kamil panèka orèng sè bisa nyaksè'è dâ' ka korangna dhibi', kajhughân nyaksè'è dâ' ka kamalla. Tatkala orèng panèka dâpa' dâ' ka derajat korangnga èngghi arassa, maka bânnya' istighfar, èngghi tatkala dâpa' ka derajat kamalla, è ka'dissa panèka ca'èpon èpakon bânnya' asokkor. Panèka permainanna. Èngghi èpakon bânnya' asokkor. Èngghi, pas terros, è ka'dinto, bâdâ orèng nakes. Orèng nakes panèka, è antarana è bâbân, èngghi rana, èngghi sè nyaksè'è orèng ghellâ' panèka dâri kakorangan bân kasampornaan. È dâlem duwâ' tèngka sè dâ-bidâ. Karna napa? Karna orèng panèka mon la è derajat nakes, ta' dâpa' dâ' ka derajat kamal, panèka ca'èpon coma andi' sèttong mata. Sè ka'dimma sèttong mata panèka karo ghun mandang dâ' ka sèttong sisi. Èngghi, ta' samporna. Èngghi, mandang dâ' ka sèttong sisi malolo. Ta' samporna. Kadhâng makè ibâdâ, èngghi makè ibâdâ, orèng panèka èngghi arassa la samporna ibâdâna. Kaloppaè ka korangnga. Kadhâng èngghi makè ta' ibâdâ, arassa abâ'na ta' andi' tuntunan. Èngghi tèghil, ta' luar biasa tèghil. Èngghi makè ta' ibâdâ, ibâdâ sakonè' arassa neng-enneng è nga'-tengnga'an sowarghâ. Èngghi. Aibâdâ bânnya', èngghi è ka'dissa arassa ibâdâna panèka èngghi la ampon palèng samporna. Padahal bânnya' kakorangan ka'dissa. Èngghi maklum, karna coma andi' sèttong soca karo ghun sè bisa mamandhâng è sèttong sisi. Laèn bhidhâna kalabân orèng sè kamil. Orèng kamil panèka andi' duwâ' soca otabâ lebbi bânnya'. Sè ka'dimma sèttong pandangan panèka ca'èpon ta' mamerrè dâ' ka sè andi' pandangan panèka. Èngghi. Paham sampèyan èngghi? Ngartè, jârèya? Èngghi. La, è ka'dinto. Èngghi. La, makbul nèka paham kaulâ bân sampèyan bahwa, èngghi, orèng ka'dinto èngghi manabi ampon kamil, manabi ampon kamil, maka è ka'dissa ta' merrè pandanganna. Karna meskipun abâ'na panèka èngghi, sèttong pandangan panèka bisa mencakup dâ' ka saghâlâ kakorangan bân kalebbi'ânna orèng panèka. La, è ka'dissa, bâ' orèng panèka ca'èpon sakonè'. Orèng panèka sakonè', saandi'â sè ngorosa dâ' kalakowan abâ'na sakatèka ka'dinto. Jhârâng. Jhârâng dhâbuna beliau. Èngghi, jhârâng. Èngghi, karna sabiyasa'anna manossa panèka bur-leburna. Èngghi, bur-leburna orèng panèka bânnya'an i'tikadda bhâghus daripada orèng laèn dâ' ka abâ'na. Anèka sabiyasa'anna manossa. Sabiyasa'anna manossa panèka lebur bânnya'an i'tikad bhâghus dâri orèng dâ' ka abâ'na. Meskipun abâ'na panèka ta' sesuai kalabân sè èdhâbuwâghi saka'dinto. Maka dâri ka'dinto orèng panèka cèpon, èngghi, sampè' èkaloppaè kadhâng ta' istighfar. Èngghi, padahal panèka termasuk kakorangan ka sampèyan. Èngghi, fa'lam dzalika ya akhi. Èngghi, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab.